Ania la ketdin? O ania, kayatmo ti gulo, ha? Ay, saan a, pare. Sumardengka koma, diak kayat ti gulo. Ibagam laeng no kayatmo ta dinnanoganen. Ay, saan a, pare. Saanmo met a nga ilayat-layat kaniak dayta danogmo. Ta amangan no madanogmo daytoy rupak, pare. Kunam ka lan asinon. Saan a gapu ta agkarrubata, saanka natutupan. Pare, ania aya ti basolko kenka? Limmabasak laeng met ditoy balayyo. Layatka a layat metten kaniak. Bawal ti magna ditoy sangoanan ti balaymi. Sige, pare. Inton maminsan, ammokton. Magnaakton idiay likud. Bawal a magna uray dita likud. Ne, ket sadino ngay ngarud ti pagnaak nga agawid, pare, no bawal amin ay? Problemam daytan, a! Ha? Juan, apay a layat-layatam iti danog ni kumparem a Jan, a? Nalastog gayam. Ania a nalastog? Inan-anonaka? Basta nalastog. Ay na, agkasta-kastaka ta maammuan ni baketna, delikadoka. Apay, kunam kabutengko ni baketna. Ania laeng met ni baketna ngay? Maestra iti grade 1. Ay, puonaykan a mangtagibassit iti padam a tao. Ket sika koma, aniaka? Awan ti kinnastan, baket. Sardengamon dayta nga aramidmo. Nalastogka la unayen. Ania ti nagtungtonganyo ken ni Juan? Awan met. Ket no nakitakayo itay dita sangoanan ti balayda? Nagsabatkami laeng. Nagsabatkayo ket? Ket awan met. Kumusta? Kunana. Mayat latta, a, kunak met, a. Dayta laeng? Wen, kalpasan a nagpakadaakon a nagawid. Pare, agawidakon, kunak. Ket babay, kunana met, a. Ket no nakitak a nilayat-layatannaka? Ha? Linayatannak aya? Saan met, a. Ay na, aglibakka pay laeng, nakitak la ngaruden. Ah, daydiay. Naginnapirkami laeng, baket. Saan a layat iti danog daydiay. Baybay-am nga abusuennaka daydiay a tao. Ab-abusuen a sasawemmo, baket? Idi pay, ammokon nga ab-abusuennaka. Kaykayatna nga ar-aramiden kenka gapu ta itultulokmo met. Ni baketkon aya? Takrotkan sa met. Ha? Siak? Takrot? Nagkuna kenka met. Ay, no saanka a takrot, danogem daydiay a Juan. Ikkam ti pagnakmanna. Ania? Danogek nga awan gapgapuna? Aniaak, agmauyaw? Ania la ketdin aya, baket? Adda laeng man ti damagek kenka, Clara, anakko. Mapanakon mangisuro, nanang. Mabiit laeng, ta adda ngamin nakitak idi kalman a diak nagustuan ket. Ania ti nakitayo, nanang? Ni Jan, laylayatan diay kaarrubana iti danog. Ay, kunakon ket, saan laeng a siak ti nakakita iti daydiay a napasamak, nanang. Nakitak a, ket no eksakto a timman-awak idiay tawa idi nakitak iti pananglayat daydiay a kaarrubana ken ni Jan. Imbagak ngarud ken ni Jan, nanang, ngem ikatkatawana laeng. Dayta ngamin a kaarrubada ket. Juan ti naganna, nanang. Juan? Ano Juan? Naggapu iti pamilia dagiti lastog. Nalastog dagiti nagannakna. Uray dagiti kakabagianda, naglalastogda amin. Isu met ti kunak, nanang. Nagmalas ketdi ngamin aya, ta nagadu ti mabalin nga agbalin a kaarrubayo. Daydiay pay laeng met a tao ti natumponganyo. Ay, wen ngarud, nanang. Ania la ketdin aya a malmalasmi? Kitaem man, saan la a siak ti nakakita iti inaramid ni Juan a pananglayatna kenka. Adda pay sabali a nakakita? Nakita ni nanangko. Isu a nalawag a linayatannaka iti danog. Saannak met a dinanog, a. Isu nga ita, nasken a sursuruem no kasano met ti dumanog. Ti la ibagbagam, baket. Ammom met a diak kayat ti gulo. Gulguluendakan, sa kasta pay laeng ti ibagbagam. Kayatko, puro kappia, baket. Ay, lumabanka. Ala, agpraktiska iti boxing. Agtalnaka man, baket. Relax-ka laeng kadi. Ania la ketdin aya. Oh, Jan. Oh, pare, kunam met a. Kasla saanta nga agkumpare no awagannak laeng iti naganko, pare. Awan kumparek a takrot. Ha? Dimo kadi ibagbaga ti kasta, pare. Ta dakes ti agkarkaray. Makadandanogak ket. Ay, no kasta, agawidakon. Nagkuna nga agawidkan? Ur-urayennak ni baketko. Saanka nga agawid. Agdinnanogta pay. Mabiit laeng met. Jan, agawidkan! Ni baketko, pare. Inton maminsan, agdinnanogtan. Isu nga agpraktiska a nalaing a makiboksing. Inayabanka a dagus, ta nakitak a butbutngennaka manen daydiay a Juan. Adda laeng iyar-arasaasna kaniak, baket. Ay na, dim pay la pinabuksitan. Di maibaludakon. Addaak met a mangpiansa kenka ket. Diak la inarapaap ti mabalud, baket. Ay, nagtakrotkan? Siakon ti makarurod kenka, ne. Inka ketdi agaramiden ti lesson plan mo. Iyawatmo man ketdi dayta English a libro dita abaymo. Ha? Ay, daytoy. Ay, nagpuskolen nga English a libro daytoy, baket. Adtoy. English ngarud ti isursurok a subject. Dayta man ti kayatko a suroen, baket. Ti ag-English. Ta apay a nasken a sursuroem? Ne, dakes aya a makaadalak pay. Sika ketdi met. Ala, suroannak man ketdi. Uray English Carabao laeng, baket. Bilibak a talaga iti daydiay a tao, baket. Nagtakrot. Asino ti dakdakamatem? Ni Jan a. Apay, dimo pay la sinardengan? Nagmayat a luklukuen, baket. Oy, sika, Juan, balballaaganka. Isardengmon dayta nga ar-aramidem. Dakes aya ket paglulukuak laeng met. Inton makaunget kenka daydiay, delikadoka. Uhu, ti la sasawem. Saan a rumbeng a paglulukuam ti padam a tao, Juan. Tandaanem dayta. Ania ngay ti ar-aramiden ni lakaymo idiay salas, Clara? Agbasbasa, nanang. Apay kadi? Ania ngay diay basbasaenna? Diay English a libro, apay diyo nakita? Apay nga agbasbasa? Ni nanangen aya, nagadu ti saludsodna. Ket masdaawak laeng met a. Saankayon a masdaaw, ta kayatna laeng ti makasursuro iti English. Apay, saanna pay nga ammo nga ag-English? 75 kano ti grade na iti English idi, nanang. Ket ita, kayatna a makasursuro. Isu a no adda wayak, sursuroak met. Ay ket, lumaington a nga agsao iti English no kasta. Isu met ti kayatna a suroen, nanang. Kunak ngarud a suroenna ti agboksing wenno agkarate, tapno malabananna daydiay a kaarruba a naglasto. Ngem, mas kaykayatna met a suroen ti ag-English. Ay na, nagrigatka met a suroanen. Unayka ketdin aya, baket. An-anusannak kadi. Dagiti estudiantek, maminsanko laeng nga isuro, ammodan. Ngem sika, ay na, naminsan nga pulokon nga inulit-ulit, dimo pay la nga ammo. Gagangay a, ta medyo addan edadko, baket. Makaumakan a sursuroan. Ala, ulitenta manen, baket. Ania ti ulitenta? Diay page 1 a. Ania? Ay, nagadayotan, Jan. Nakadanonantan aya? Addatan iti page 100. Agsublita manen idiay page 1. Mayat met ti kukuyakuyam. Wen, pare, agparpariirak man. Ta nagpudot idiay uneg ti balaymi. Nakainumak bassit, pare. Ay, isu met la gayam nga agat-arakka, pare. Mayat sa nga istritek bassit dayta rupam, a. Medyo killoka, pare. Ania? Ay, saan met a, pare. Naglastogka iti panagkitak, eh. Ay, saan, pare. Impluensia laeng ti arak dayta, pare. Danugenka na talaga! Ay, stop! Look and listen. Ania? Do not try me. Butbutngennak sa met, a. I'm not care. Nita, bumugkawka man. Ania ti ibagbagam? Stop! Stop nga! Agurayka man! Stop nga! Agurayka. Ta mapanko alaen idiay balay diay kadaanan a diksionarimi. Go! Baket, ayanna diay diksionari ditoy paladpad? Ta apay, an-anuem diay diksionari? Kasapulak ngarud. Ket no nabayagen nga awan daydiay a diksionari? Kasano a naawan? Binulod diay kaanakak nga estudiante. Agingga ita, saannan nga insubli. Unay met ti kastoyen. Binaybay-akon a, ta awan met laeng mangusar ditoy balay. Kasano a maawatak ngay diay English nga ibagbaga dayta a Jan? Ah? Ing-Inglisennaka? Wen ngarud. Naspakkan, Juan. Na, dinak man katawaan, baket. Ditakan a maabak. Aho, maabak a sasawem. Innak ayaban ni uncle ko Sipnio. Ania koma ti maitulong kenka ngay daydiay nga uncle mo? Padam met a nurid-nuray. Adda manggulgulo kenka, Juan? Saan a manggulgulo, uncle. Kay, apay ngarud a kayatmo a tiraenta? Ikkanta laeng iti pagnakmanna. Nabayagen ket a saanak a dimmandanog, baro. Ay, makadanogka itan, uncle. Adda pagpraktisana, kaanakan. Oh, sinabatnaka manen daydiay a Juan? Ket nilayatannaka manen? Immay ketdi a diay pagtugtugawak, baket. Ket ania ngay ti inaramidna kenka? Kayatna nga aglabankami. Ket nagpakumbabaka manen? Wen kunam a dagusen a. Pinadasko nga in-English, ket nagatras met. Ania ti imbagam nga English? "Stop," kunak. Ket nagatras. Idi ninayonak iti look and listen, ad-addan a nagatras. Ket ania ti nakakatkatawa iti dayta? Ay, ket maabakko a daydiay a Juan, baket. Isu a suroannak pay man nga ag-English tapno mas manayonan ti armasko kontra kenkuana. Lakay, ania ti ar-aramiden ni uncle mo ditoy balay? Awan, umay laeng agistambay, baket. Itimplaman ketdi ti kapena. Naibusnan ti kapena, agpatpatimpla manen. Ket itimplaam, a. Ket no nakaliman a tasa? Sige laeng kadi, itimplaam. Adda kadi papananyo? Awan, sika ketdi met. Juan, umaykan a, addan! Ha? Adda kanon, baket? Ne, ania ti addan? Sige, baket, ha? Umayakon, uncle! Saan kadi a ni Jan dayta magmagna dita kalsada? Wen, uncle, isuna dayta. Kitaem ti pannagnana, naglastog ania. Kunam la sigsigurado. Amangan man no adda ilemlemmengna nga armasna. Ket apay koma no adda ilemlemmengna nga armasna? Kabutengmo, uncle? Kabutengko. Adda aya met kabutengko? Uray man pay bomba ti armasna. Intan idiay ayanna. Makaraman kaniak dayta a tao ita. Oh, Jan! Ne, sika met gayam, Pare Juan. Good morning. Apay nga ibagbaga toy kaanakak a nalastogka kano, ha? Ha? Saanak met a nalastog ti ammok a, Tata. Nalastogka? Kunamka la asino? Bitugemon, Angkel. No, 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 no. Stop it. English sa met daydiay imbagana. Wen sa, Angkel. Ket English met a. Ania ti English ti danugenka? Apay a damagem kaniak, Angkel? No fighting. That is bad. No, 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 no. English manen daydiay, kada. Let's go home. No fighting, no fighting. Apay a dimo imbagaan? Ay, madi. Apay a dimo imbagaan a laing met gayam nga ag-English daytoy a tao? Ta innalak koma met tay daan a librok iti English. Apay nga nagatraska metten? Ay, narigat ti ag-English, barok. Agdaringungoak. Ala, panawanka dita. Angkel! Angkel! Papanamon ngay! Innak ituloy nga inumen diay kapek, barok. Amangan no lumamiis, kitakan. Ania ka la ketdin, Angkel? Dinak met panawan ditoy, a! Makigayyemka lattan kenkuana, ta mas narigrigat ti ag-English. Nakapuyak dita a banag, barok. Ania la ketdin? Agsublitan nga ageskuela ti grade 1 no kasta, Angkel. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Ay-ayatenka unay-unay, Talugtog. Sika laeng ti nakariknaak iti kastoy nga ayat. Kastaak met kenka, Melanie. Ay-ayatenka unay-unay. Naidumduma ti panagayatko kenka. Ay na, agyamanak unay, Talugtog. Awan aniamanna, honey, my love. Sapay la koma, ta saanto nga agbaliw ti panagayatmo kaniak. Ay, sus, saanto a pulos a mapasamak dayta. Isapatak kenka dayta. Agyamanak no kasta, Talugtog. Oh, sika met gayam, pare. Apay? Mare, adda kadi ni Melanie ditoy? Ha? Awan met, pare. Apay, saan kadi pay a nagawid? Awan pay ngarud. Sa pay rabiin. Ay, kasangsangpetko a naggapu idiay trabaho. Ngem nadanonak dagiti ubbing nga awan kanenda. Ania? No napnapananna ngatan. Unay metten ni Melanie? Saan met nga immay ditoy? Awagam a. Aw-awagak ngarud, ngem iniddepna met ti cellphone-na. Ay, sigurado a napan manen daydiay iti ayan ni Talugtog a kabitna. Ay, unayen daydiay a babai. Sige ngarud, mare. Kunak ngamin no adda ditoy. Innak ngaruden. Napnapanam aya? Apay nga itaka laeng, ha? Ha? Ay, kua, adda ngamin napateg a napanko inasikaso idiay ili. Inasikaso? Agingga iti rabii, kasta kadi? Aniaka metten? Panunotem koma met a dagiti ubbing, ur-urayendaka nga agluto iti kanenda. Ah? Ay, kua. Ay, mabambannog ti tao nga agtrabtrabaho. Sa ket kastoy pay laeng ti masangpetan nga awan ti naluto a makan. Ala, huston, dikan agngawngaw. Agtugawka lattan, ta siakon ti agluto iti kanentayo. Aglutoka, ta kanem laeng. Nakaturogen dagiti ubbing. Didakan nauray. Rabrabii nga umaynaka sapsapulen ni lakaymo. Napnapanam ngamin aya idi kalman ta narabiianka met iti kasta unay. Ay, naku, mare. Ammomon a no sadino ti napanak. Ania? Nagsarakkayo manen ken ni Talugtog, ania? Shh! Tagtagari, kumare. Amangan no adda makangngeg kenka. Narigaten. Ania? Ay, unaykan, mare. Kasano no maammuan ni lakaymo dayta nga ar-aramidem? Ket no maammuanna, o, di nasayaat. Tapno agsinakamin. Iti kasta, nawayakaminton ken ni Talugtog, my loves ko. Hoy, panunotem dagiti annakyo ken ni Roldan. Awan met parikut iti asawam a. Ngem no apay nga ar-aramidem ti kasta? Hay, diak man ammo, kumare. Diak mai-explain. Basta, natimtimbang ti panagayatko ken ni Talugtog ngem ti asawak. Nasapa pay, Mare, tapno agpanunotka. Saan a nasayaat dayta nga ar-aramidem. Ha? Naggapuka idiay ni Panyang, kumare? Wen, Mare, naggapuak idiay. Ngem pimmanawak a dagus. Gapu ta nagalas metten dagiti ibagbagana. Ha? Ibagana metten a waswasekon ti ayan-ayatmi ken ni Talugtog. Ket husto met ti imbagana kenka, saan kadi? Ay, naku, Mare. Isu a nakunana daydiay, gapu ta umapal laeng kaniak. Ania? Ha? Umapal laeng kaniak ni Panyang. Apay kunam? Ngamin, uray addan asawa ken annakko, adda latta agarem kaniak gapu ta napintasak. Ania? Ha? Saan a kas kenkuana a manipud nakiasawa, nagbalinen a lusiang, isu a kasla apokonan dagidiay dua nga annakna. Ania? Nay, dakayo met gayam ti masabatko, Melanie. Apay, pangipanam kadagiti annakmo? Ha? Ay, kua, tata. Ipanko man idiay balay da Panyang. Ha? Apay, adda manen pagnam? Adda a, tata. Diak met ipan ida no awan papanak. Apay, agap-apply-ka iti trabaho, isu a kanayonka a mapan idiay ili? Nagadu metten a salsaludsodenyo. Ditakayo man laengen. Ha? Rummuarka manen? Wen, Mare. Saan a bale, ta agsubliak met la a dagus. Ay, apay, makisinnarakka manen ken ni Talugtog? Shh! Mare, amangan no adda makangngeg kenka. Makaammoka man laengen iti biagmo. O sige, Mare, a. Sika pay laeng ti makaammo kadagiti annakko, ha? Dika madanagan. No adda ited ni Talugtog, my loves ko, a kuarta, ikkanka. Ay na, uray saanen, Mare, kuartam lattan. Nay, sika met gayam, Panyang. Ania dayta imetmo? Kua, sidaen. Napanak man gimmatang idiay tersena ni Nana Osang. Ipasidak man kadagidiay annak ni Melanie. Ania? Pimmanaw met lattan nga awan imbatina a sidaen dagidiay annakna. Ay, unayen ni Melanie. Apay, napananna aya? Nasabatko itay. Salsaludsodak no agap-apply iti trabaho. Ngem tinallikudannak met. Ay na, tata. Diak koma kayat ti agsao. Ngem ay na, siak payen ti madanagan kenkuana gapu iti ar-aramidenna. Ha? Aniat' kayatmo a sawen? Isu a kanayon a mapan idiay ili, ta agsinsinnarakda ken ni Talugtog. Ha? Ania? Ni Talugtog nga asawa ni Carla nga adda idiay Saudi? Wen, tata. Isu. Ne, apay nga adda ubbing dita unegyo, Mare? Wen, Mare. Agaayamda. Inyeg ni Melanie itay bigat dagiti dua nga annakna. Isu nga adda kaay-ayam dagiti annakko. Ha? Kasta kadi? Imbag man ta naanuska latta a mangbambantay kadagiti annak ni Melanie, nga uray nagdadakes ti ibagbagana kenka. Ha? Aniat' kayatmo a sawen, Rose? Ket no ibagbagana nga isu kano nga ibagbagam a makiwinnaswasen ken ni Talugtog gapu ta umapalka. Ania? Ken nakunana pay a kasta unay ti apalmo kenkuana. Gapu ta uray addan anak ken asawana, adda latta agarem kenkuana. Saan kano a kas kenka a manipud nakiasawaka ket nagbalinkan a losiang. Ania? Kasta ti imbaga daydiay a babai? Wen, Mare, saanko nga inar-aramid dayta nga istoria. Ken maysa, saan laeng a siak ti nangibagaanna iti dayta. Padasem nga agsaludsod ken ni Mare Angie. Kasta met laeng ti imbagana. Ania? Awan kadi pay diay lalakero nga asawam, Roldan? Ha? Apay, kumare? Oh, inyegko dagiti annakyo nga inyegna la idiay balay. Ibagam kenkuana nga itugotna ida idiay pagsarsarakanna ken ni Talugtog. Aniat kayatmo a sawen, mare? Dumngegka. Ni baketmo ken ni Talugtog nga asawa ni Carla, adda relasionda. Ita, bagbagaak ni baketmo a sardenganna koman ti ar-aramidenna a madi. Imbagak a panunotenna koma dagiti annakyo. Ngem gayam, napanna imbagbaga kadagiti tattao nga ibagbagak laeng kano gapu ta umapalak kenkuana. Ania? Ha? Ania koma ti apalak kenkuana? Ti kinalalakerona? Ay, sibibiagka pay laeng nga asawana, ngem isuksukatnakan, ha? Kasta kadi? Ania? Diak kayat nga agsao iti kastoy. Ngem gapu ta kasta gayam ti ibagbagana, ay na, marurudak a talaga. Awananka iti bain, sika, Melanie? Kalpasan ti amin a kinaanusko kenka, kasta gayam ti ibagbagam iti tattao nga umap-apalak kenka? Oh, ania koma ngay ti apalak kenka? Ti kinalalakerom? Kasta kadi, ha? Mare. Tunggal adda papanam, siak ti mangbambantay kadagiti annakmo. No maawanankayo, dakami ti pagutanganyo. Ngem kasta gayam ti ibagbagam kontra kaniak? Mare, pasensiaka koman. No ti panagkunam ket umapalak kenka gapu ta adda aggusto kenka, daytoy ti tandaanam. Cheap item attracts more buyers. Maawatam dayta, ha, Melanie? Ania? Siakon ti makaammo kadagiti ubbing. Naisaganakon dagiti kawesmo. Agtalawkan no isu. Roldan, saan koma met a kasta, a. Saan a pudno ti ibagbaga daydiay a Panyang. Ulbod daydiay. Oh, ulbod nga. No adda ti ulbod, sika, nagawan a bainmo. Roldan, sika ti ay-ayatek. Saanko nga ay-ayaten daydiay a Talugtog. Mamatika koma kaniak. Sardengannak man, sika, Melanie. Ala, pumanawkan. Amangan no ania pay ti maaramidko kenka. Ania? Sika met gayam, Melanie. Apay ngay nga agluplupias metten dayta kawesmo dita bag nga imetmo? Ha? Siguro, pinagtalawnakan ni lakaymo, ania? Ha? Ammom, Melanie, kanayonak man nga agdengngeg iti drama nga Ania La Ketdin. Adda nangngegko idi naminsan a kunana, a, kabit pamor. Ania? No apay met ngamin a dikay la makontento iti asawayo aya? Ania aya ti kinayatmo iti daydiay a Talugtog? Nakaal-alas ti ugalina. Ania? Nagsingpet ni lakaymo. Naggaget ken awan bisiona. Ngem insukatmo ketdin iti daydiay a Talugtog a babaero. Ne, sika met gayam, Melanie. Apay dagita bag nga imetmo? Ken uray la agluplupias dagita kawes a kargana. Pinagtalawnakon ni lakayko, Mare. Mare, diak ammo no ania ti aramidek. Dina kayaten nga agsubliak idiay balaymi. Ammom, Mare, kaslaka la nagala iti bato nga impukpokmo dita ulom. Ah? Nagsingpet ni lakaymo. Ngem no apay pay la ngamin a naaramidmo nga insukat iti sabali. Ania ngay ita? Pinagtalawnaka ket ngarud a dina oras. Mare, mabalin kadi a ditoyak pay laeng balayyo? Ha? Ania? Ay, saan, Mare. Diak kayat a ditoyka balay a makipagnaed. Ha? Makikabitkabitkanto met ngamin. Ania ngay ita? Ala a, kabit pamor. Ania la ketdin aya? Ni Talugtog ti pagkamangam. Sigurado a kayatnaka daydiay. Ni, Apay nga immayka pay laeng ditoy balaymi, sika, Melanie? Mare, pangngaasim koma metten a. Pakawanennak koma. Ha? Sika ti nagar-aramid iti pakarikutam. Isu a makaammoka a mangsulbar. Dika ket mangiramraman. Mare, pangngaasim koma metten a, ta ditoyak pay laeng balayyo a makiturog ita a rabii. Alan a, awanen ti ammok a papanak ita. Ania? Ket mapanka a idiay ayan daydiay a talugtogmo? Isu ti pagkamangam. Sigurado nga agragragsak daydiay no idiay kabalayda a makipagnaed. Mare, saan met a mabalin ta simmangpeten tay asawana a naggapu idiay abroad. Ania? Ket ania koma no simmangpeten? Ket mainayonka a idiay balayda. Total, nagpuskol met ta rupam. Isu ngarud dayta ti kariermo, ti agbalin a kabit, ti mangdadael iti pamilia. Isu a kabaelam dayta. Uray adda diay asawana. Agpammarangka nga awan ammom. Kasla best friend kayo laeng kasdiay. Ania? Apay nga immayka ditoy, Melanie? Kua, awan ngamin pagturogak ita. Ay, bueno, papagayam. Tinakaawagan iti honey. Ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag. Ala, agawidkan. Ditoy drama tayo. Ania la ketdin. Amangan no makadlaw. Kasanoak ngarud itan? Ket dinakon kayat a pagawiden ni lakayko idiay balaymi. Ay, ket makaammokan a. Mabalin met a maturogka lattan idiay igid ti kalsada. Ania? Kalpasan ti amin, kasta laeng ti ibagam kaniak? Saan a bale, saanka met a nadalus. Tapno nadalus met ti pagturogam, okay laeng kenka. Uray sadino dita. Ania? Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy drama tayo, Ania La Ketdin! Ania La Ketdin! Ania ti kunam, kumare? Maum-umakan ken ni lakaymo? Wen, mare. Pudno ti ibagbagak. Maum-umaakon a talaga ken ni Rodolfo. Awanen ti ayat a marikriknak para kenkuana. Ngamin, dina ammo ti makuna a sweetness iti agassawa. Ania? Amangan ketdi met nga isu nga ibagbagam dayta gapu ta adda pakain-in love-am a sabali. Saan met, mare. Sika ketdi met. Apay ngarud a kasta ti ibagbagam? Awan met ti ammok a saan a nasayaat nga aramid ni lakaymo tapno ibagam ti kasta. Ha? Saanka a basta-basta a mauma ken ni lakaymo no awan ti makagapu. Ay na, mare, agpanunotka koma a naimbag. Saan nga ay-ayam ti asawa a sukatam laeng no naumaka. Ne, apay, dika kadi pay agawid, kumare? Rabiin, ken agtudtudo. Ha? Adda ti umay a bagyo ita, kumare. Agawidka ketdin, ta inka agsagana idiay balayyo. Kasla diak kayat ngaruden ti agawid, mare. Maum-umaak a talaga ken ni Rodolfo. Makitak laeng ti rupana ket maikkaten ti ganasko. Bo? Unayen, kumare. Kunam laeng dayta a ta adda pakain-in love-am a sabali. Ala, inka ket agawiden. Ta amangan no pumigsa pay daytoy tudo ket dikan makaawid. Ne, sika met gayam, Kumare Panyang. Rabiin, ken agtudtudo, ngem pumanagnaka pay laeng. Naggapuak man idiay balay da Kumare Donang. Ha? Imbes a napanak idiay tapno i-share ko kenkuana ti parikutko, ngem kasla awan met bibiangna kaniak a kumarena. Ania? Ania ngamin ti parikutmo, aya? Ay na, ti nabayag a parikutko a, mare, ni lakayko. Maum-umaakon a talaga kenkuana. Ania? Wen, mare. Kunak la ketdin no matulongannak ni Donang. Ngem saan met gayam. Asino met ngamin ti mayat a tumulong kenka, mare? Isu laeng nga ibagbagam dayta gapu ta ma-in-in love ka ken ni Guryong. Sika met, Mare, dimo koma met pigsaan dayta ngiwatmo. Amangan no adda makangngeg, narigaten. Ania? Apay nga itaka laeng, sika Panyang, nagpigsa ti tudo, ngem addaka iti ruar a pumanagna. Ania? Dinak man kasarsarita, Rodolfo. Awan ti moodko a makisarita kenka. Ania? Mabiit man laeng. Ania ti parikutmo aya? Apay a kastaka metten? Kunak a dinak kasarsarita. Dika la makaaw-awaten aya. Ay na! Ay, nagpigsa metten daytoy a tudona. Ken naglam-eken. I-chat ko man pay ni Guryong. Ibagak a good morning. Good morning. Oh, adda ita. Urayek laengen ti reply na. Ala, inka ngaruden alaen diay nateng nga adda idiay lababo, ta ilutokon, anakko. Nanang, brown out metten. Nagsipnget ditoy uneg. Ay, wen ngarud, anakko. Ala, mabiit laeng ta mangsindiak iti kandila. Wen, nanang, ta ni, saan a makita ti maaramid ditoy uneg. Ania metten dayta a kuriente? Ammoda a kasapulan ti tattao ita, nangruna ta adda bagiona. Ngem iniddepda metten. Ania metten ti kastoy? Manon nga oras ti naglabas, ngem awan met la kuriente? Ket ania ngarud ti maaramidantayo ngay? Nagpigsa ngarud ti tudo ken angin. Marurodak man no kastoy laeng. Awan internet, awan pay silaw. Sa ket, saan pay a naka-charge ti cellphone ko. Ay na, agan-anustayo kadi, baket. Saan met nga importante dagiti i-chat-chatmo no bilang. Ti napateg ket ti safety tayo. Ania saan nga importante dagiti i-chat ko? Ha? Dika man agsao iti kasta, Rodolfo. Ania? No adda man ti banag a saan nga importante, sika dayta. Huh, makapasuron. Awan la ngaruden internet. No ania pay la dita ti bagbagam, makapasuron a talaga. Nay, apayen, nanang? Kaslakay metten adda kurkurangna a sumanubli ditoy kusina. Inton kuan, napankayo manen idiay siledyo. Maysaka met. Dinak pagsasawan iti kasta, a. Amangan no sika ti pangipapasak iti pungtotko, a? Ania? Apay kadi, nanang, ania ti parikutyo? Marurodak ngarud ta awan kuriente, awan silaw, ken awan internet. Ay, unayen aya ti kastoy. Napateg kadi unay ti pangusaranyo iti internet? Ket wen a, marurodak aya a kastoy no adda internet? Ania? Makapasuron a talaga ti kastoy. Nangrugi idi rabii, awan kuriente, agingga ita. Kulasa! Umayka man ditoy! Apay kadi, nanang? Mapanka man idiay kaarruba. Inka man kitaen no adda silawda. Amangan no datayo laeng ti awan silawna. Ay, marurodak a talaga. Ania? Ha! Diakon maanusan a talaga ti kastoy. Ay, no sumangpet laeng ti kuriente, i-post ko iti Facebook a nagbuntog nga agsibpa dagiti lineman. Ay, masuronak a talaga. Apay, talaga kadi nga awanen ti maawatam, sika Panyang? Ammom met a napigsa ti bagyo, ngem dayta pay laeng kaawan ti internet ti parikutmo. Makaisawangka payen ti saan a nasayaat. Marurodak. No kasta ngarud, rummuarka ta inka tulongan dagiti linemen a mangisimpa kadagiti natumba a poste ti kuriente. Isu a mapukpukaw ti panagayatko kenka. gapu ta kastaka nga agsasao. Ania? Kayatmo a sawen, uray saan a nasayaat ti ar-aramidem ket saanka a dillawen, kasta kadi? Ha? Pumanawka man ditoy abayko, ta amangan no ania ti maaramidko kenka. Ti awanan bain a babai, ti la impoposna metten iti Facebook. Asino ti ibagbagam? Ni Panyang kadi, kumare? Wen, mare. Ay na, kitaem man daytoy impostna iti Facebook. Ibagbagana metten a kasla pag-o nga agtrabaho dagiti lineman, isu a nabayag a nagsubli ti kuryente. Kas kenkuana ti tao a saan a makaaw-awat. Ay na, masabatko la daydiay a kumareta. Talaga a pagsasawak ti awanan bain. Wen a, bagaam, bareng maawatanna ti ibagam. Ay na, ma-stressak man, kumare. Apay aya? Nakitak ngamin diay post ni Panyang iti Facebook-na. Ah, nakitam met laeng. Wen, kumare, kaluklukatko pay laeng iti Facebook-ko. Gapu ta kaad-adda ngarud ti kuryente. Ngem isu a dagus ti nakitak. Ay na, makapa-bad trip. Wen ngarud, kumare, ania ngay ngarud? Awan maaramidantayo no kasdiay a talaga ti katataona. Saan a makaaw-awat. Wen met ketdi a, ngem nalabes daydiay nga inaramidna. Agasem, ibagana a nakabumbuntog dagiti linemen a mangisimpa kadagiti poste a natumba. Ay, nuan! Makapa-high blood! Nasayaat met ta nagsabatta ditoy tersena, kumare. Apay a kasta ti langam a makisarsarita kaniak, mare? Kasla kumilaw dayta matam? Ha? Dinak maangaw a kasta, mare. Ta nasakit a talaga ti nakemko kenka. Ah, apay, ania koma ti basolko kenka? Ay na, nakitak diay postmo iti Facebook. Rumbeng kadi pay nga ipostmo ti kasdiay? Oh, apay a makibiangka iti ipostko ngay? Ket kayatko ngarud nga ipost. Ania ngay ti maaramidem? Ania? Mind your own business. Ay, ania metten ti kastoy? Amin metten a papanak, sika ti pagsasaritaanda. Ania? Gapu iti impostmo iti Facebook. No ania la ngamin ti parikutmo aya? No awan laeng ti internet, adun ti saom, pasig pay met nga agkakasakit. Ket, ania ngarud ti kayatmo nga ibagak? Palakpakak ida, gapu ta nagbayagda nga aggargaraw? Ania? Rumbeng laeng kadakuada daydiay, tapno agnakemda man met. Ammoda a kasapulan la unay ti tattao ti internet, agbuntog-buntogda pay laeng. Ania? Ay, nasayaat a nasabatka, kumarek a nalaing nga agsao. Oh, ania met ti parikutmo kaniak? Sika a bakla? Hoy, Panyang! Adda kadi naitulongmo nga uray bassit a banag, uray ditoy barangaytayo laeng, ha? Adda kadi? Ammom, kumare, nagmayatka koma a tungpaen iti kasta unay. Tapno ammom ania, saan laeng a ditoy barangaytayo ti nabagyo. Ha? Ti ammom siguro ket maysa laeng a poste ti natumba ania. Isu a ti ammom ket nalaka laeng para kadakuada nga isimpa. Ania ka metten? Dagiti linemen, mapanda agisimpa iti natumba a poste, kas kada agikkat iti kayo a natumba iti kalkalsada. Saan a nalaka dayta a trabaho. Saanda a sigurado no makaawidda pay a sibibiag. Ngem sika nga adda laeng idiay balayyo nga agur-uray iti kuryente, saoka a sao. Ha? Kitaem koma met bassit a, kumare. Saan koma met a kasta. Ken maysa, mabalinmo met nga i-message no adda kayatmo nga ibaga. Saan a masapul nga i-postmo iti Facebookmo. Ipadlawmo met a papansinka. Ania? Saan koma nga agsakit ti nakemmo iti daydiay a bakla. Ngamin, pudno dagiti imbagana kenka. Sika met, Mare. Agyamanka, ta dinaka ket tinungpa. Sapay no ania ti ibagana daydiay aramidenna. Ay. No apay ngamin a napanunotmo nga ag-post iti Facebook? Kasla dika agpampanunot. Nasakit laeng ti nakemmo? Gapu iti kaawan ti internet? Gapu ta dimo mai-chat ni Guryong, saan kadi? Saan met, kumare. Ania a saan? Ket isu laeng met ti makagapu no apay nga nagpakonektka iti wifi tapno kanayonmo a mai-chat. Mare, dayta ngiwatmo met a, amangan no mangngegda. Oh, apay nga addaka ditoy balay? Apay a dika mapan idiay ayan da Mait? Naglutoda kano iti pansit ken nagpalitsionda kano. Birthday ngamin diay anakna. Saanen. Ha? Ta apay? Ita man pay a kastaka? Imbes a sika ti numero uno nga adda no kasdiay nga adda pasken. Mabainak kadagiti kukumarek. Aminda metten ket kasta unay ti ungetda kaniak. Ha? Ay ket, anusam a. Basolmo. Basolmo no apay a kasdiayda ita kenka. Ha, gapu laeng iti kaawan ti internet. Isun ti saanyo a nakikinnaawatan nga agkukumare. Ay. Ita, nagsublin ti internet. Ngem dimon maisubli ti sigud a linnangenyo kadagiti kukumarem gapu iti ugalim. Wen, lakay, naamirisko a saan a nasayaat daydiay nga inaramidko. Isu a pakawanennak. Ay, saan a siak ti pagkiddawam iti pammakawan. Mapanka idiay ayanda. Isuda ti kasaritam. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Pare Elmer, masikog met gayam ni Emma. Isu aya, pare? Ket wen, pare. Asino ngay ti nakasikog kenkuana? Ni kano Pare David. Oh, imposible met dayta, pare. Ay na, patiennak kadi, Pare Elmer. Nakitak ngarud a mismo a dakkel ti tian ni Emma. Ket idi dinamakko ti kabsatna, imbagana a masikog ket ni David ti ama. Kasano a napasamak dayta? Ket no kanayonda nga agapa? Ay, ammomon a, pare. Damagemto kadakuada no malanam ita. Sika met, pare. Ibagada met aya met. Ay na, kunak man no saan a kayat ni Pare David ni Emma. Ngem, yay, nasikoganna met gayam. Ay na, sika met gayam ti masabatko, Emma. Wen a, siak, gapu ta saan a ni nanangko ti nasabatmo. Ania? Ket isu met, alangan met a ni nanangko ti masabatmo, ket siak ngarud daytoy, ta masapul nga ibagam a sika met gayam ti masabatko, Emma. Ala, pasensiakan, Emma. Ay na, nagalis ti dalan. Agan-annadka, nangruna ta masikogka. Ania? Apay nga ammom? Sipsiputam ti biagko, ania? Ay na, saan, Emma. Adda laeng nakaibaga kaniak. Ken awan met ti dakesna iti imbagak. Ta kinunak laeng nga agan-annadka. Oho, style-yo ketdi a kaarruba, a. Dayta la makibibiang iti biag ti sabali a tao ti ammoyo nga aramiden. Ania? Ni, ni, ni. Ni met Emma dayta. Hay, Johnny! Ay, sus, apo. Talaga, tsismosoka met, ania? Sus, sus, sus. Kasla tinglimed dayta a babai. Apay kadi, Emma? Ha? Sika ti nangibaga ken ni Elmer a masikogak, ania? Ania? Ammok a sika, gapu ta sika laeng ti nangibagaan ni David. Apay, ania kadi ti makagapu tapno masapul nga ibagam iti sabali a tao? Ay na, Emma, awan met ti dakesna. Gapu ta dimo met la mailibak dayta. Dumakdakkel ta tianmon, o. Ket uray a! Wenno, nasakit ti nakemmo ta masikogakon? Ha? Amangan met no aggustoka kaniak. Ania? Amangan met no nasakit ti nakemmo gapu ta saan a sika ti nakasikog kaniak, Johnny. Ibagam laeng a. Ay na. Dios mio galapon, Emma. Agbainka man met iti dayta. Hehe. Diak la pagan-ano ti kas kenka a babai. A kasla saan a nagsagsagaysa iti mano a lawas. Ania? Ania ti imbaga ni Emma kenka, pare? Nasakit ti nakemmo gapu ta saan a sika ti nakasikog kenkuana? Ay na, diak la pampanunoten a masikog, nasipatko man. Uy, Johnny! Pangaasim ta dimo ar-aramiden dayta. Makabasolka laeng. Amangan no sika laeng ti nagginawanna. Ania? Ay sus, pare, delikado. Amangan no sikanto ti karuprupa diay anakna. Pagselosannakanto ni Pare David. Ay, pakpakawan! Ay, pagan-anok koma daydiay nga Emma. Lipstick a lipstick. Ngem di met ag-brush her teeth. Ala, baybay-anyon. Saan a bale, ta bagaakto ti kasinsinko. Dika masaksakitan a, Remy, no ibagbagami ti agpayso kenka. Kasla dina ngamin paasikaso ti bagina. Ay na, ammok daytan, pare. Talaga a dina ammo ti proper hygiene a kunada. Ket, ania ti planom ita, Pare David? Ay. Ni, apayen, pare? Agsinnaayka met. Awan mabalinko no di ket dinnaak ni Emma, pare. Ay, ket rumbeng laeng a, pare. Ta ni, masikog metten. Wen ngarud, pare. Apay a malidayanka, pare? Dika kadi maragsakan ta mangasawakan? Ay na, diak ay-ayaten ni Emma. Nabartekak la ngamin idi. Ay na, dayta ket ti maal-ala iti nalaus unay a panagbarbartek. Ay, wen ngarud, pare. Anusam a, pare. Ania ngay ngarud, adda ditan. No choice, pare. Daydiayto met ngamin nga Emma. Apay ngamin a simmurot kaniak. Uray koma no dina intulok nga adda mapasamak kadakami. Sika met, pare. Saan a mabalin a ni Emma ti pabasolem. Gapu ta nagayatanyo a dua dayta. Saan a rason dayta kinabartek. Isu nga ita, takderam lattan ti responsibilidadmo kas ama. Agdennakayon ken ni David, Emma. Isu a suroem metten a nga urnosen dayta bagim. Naa, ta aginlalaingka met, Remy. Aniat panagkitam dita bagim? Nakapimpintaska aya? Ay na, saan a dayta ti kayatko a sawen. Ti kunak, urnosem met dayta bagim. Tapno met maay-ayo kenka ti agbalin nga asawam. Adu la amin dayta. Apay, ay-ayatek aya met ni David? Saan ania? Ket, apay ngarud a nagpasikogka kenkuana? Alaman? Ha? Ay na, Emma. Agdigoska met a, uray every other day. Ken, punggosam dayta buokmo. Ngem no dimo kayat ti agpunggos, agpukiska. Tapno saanka nga agruprupa a baket. Ay, unaykan, Remy. Makapasakitka met iti rikna. Dika kadi masaksakitan, Emma. Ibagbagak laeng daytoy, ta para met laeng iti pagsayaatam. Nakasangpetka met gayamen, David. Wen, nanganakon. Isu nga inka lattan mangan no saanka pay a nangan. Ania? Ay na, Emma. Ania dayta a langam? Urnosem man met dayta buokmo. Sika met, David. Kanayonmo a pasakitan daytoy riknak. Ay ket basolmo a, no agbalinka nga arsakit. Agdendennatan kas agasawa, David. Isu a saan koma met a kasta a. Ay na, dika ay-ayaten, Emma. Isu a dikan masdaaw no apay a kastoyak kenka. Addan anakta, David. Isu a saan a rumbeng a kastoyta iti tunggal maysa. Ditakan. Ay, anian ti kastoy? Inaldaw kadi lattan nga agsubsubangkami? Kumusta ngay ti biag ti adda ti asawana, pare? Ania nga asawa a sasawem met, Pare Johnny? Naa, ket isu met. Apay, panagkunam kadi ket single ka pay laeng? Singleak pay laeng, gapu ta saankami pay a nagkasar ken ni Emma. Ay na, pare, ikasalmo ketdin ni Emma. Kaasi met, addan anakyo. Asino met ngay ti mangikasar iti daydiay a babai? Ket no dina ammo ti agsagaysay. Ania? Ket wen met, pare, saan pay a managdigos a? Ay na, pare, anian ti kasta nga aramidyo? No ni Emma, is-istoriaennaka. Ket sika, istoriaem met ni Emma. Asino ngay ti husto kadakayo a dua? Ania? Wen, pare, isu nga urnosenyo ketdin ti bagbagiyo. Laglagipenyo nga addan anakyo, kaasi met diay ubing. Apay a maymaysa a kilo a bagas ti ginatangmo, Emma? Wen a, ta isu laeng met ti kabaelan ti kuartak a gatangen. Apay, dinaka inikkan ni Pare David? Ay na, ni David pay met aya ti pangnamnamaak. Awan ti namnama iti daydiay a tao. Ania? Ket wen, arak laeng ti ammona a gatangen. Isu a bagbagaanyo man. Ay na, sika a ti mangbagbaga ta kabalaymo ket ngarud. Hay, aniakayo metten? Awan pay met ti kunayo a tumulongkayo. Sabagay, kaykayatyo ketdi ania, ta mairamramankayo iti gatgatangenna nga arak ken pulutan, ta agpapadakayo met nga arsab iti arak ken pulutan. Ay na, Emma, agawidka ketdin, ta ni, nagadu metten ti naibagam. Reme, adda man damagek kenka. Ania kadi dayta? Apay, talaga kadi a kasdiay ni Emma? Ha? Apay ti kasinsinko? Apay, talaga kadi a dina kayat ti paisuro? Ay na, kunak la ketdi no ania ti damagem. Ngem, wen, talaga nga ugalina sa ti saan a paisuro. Diak ngarud ammo no apay a kasdiay. Isu met la gayam a no maipapan iti proper hygiene ti ibagak, agunget a dagus. Ken kunak nga inkami agpaparlor ta ilibrek, ngem dina met kayat. Ay, dayta ngarud ti madi iti kasinsinko. Dina ammo nga asikasuen ti bagina. Ken ti madi, diay kanayon nga ibagana a dina ay-ayaten ni David. Ngem masikog met manen. Ania? Kanayonna nga ibaga dayta? Wen, Remy, isu a binagaak a saan koma a kasdiay ti sangkaibagana. Ta manaynayonan met ti anakda. Kumusta ngay ti panagdendennayo ken ni David, Emma? Hay, diak ammo. Saan a nasayaat ti panagdennami, ta kasla saankami met nga agassawa. Ania? Wen met, Remy. Ket no dinak pay met agkan. Ania? Ket wen met, dinak arakupen, dinak agkan. Ania kano met ngay daydiay? Ay na, diak ammo kadakayo, Emma. Agtungtongkayo a dua a maipapan iti dayta. Ay. Ken maysa, Emma, amangan no dayta la ngam ti maysa a dina kayat kenka. Napintaska met ket, ngem kurangka la ngamin iti panangaywan iti bagim. Agdigoska a kanayon kunak, ken agsagaysayka, ken ag-toothbrush-ka met a. Ania? Wen, Emma, ken maysa, dimo ibagbaga a dimo ay-ayaten ni David. Ta di, masikogka met gayam. No saanmo nga ay-ayaten, ania ngay ngarud ti set-upyo? Housemates with benefits, kasdiay? Ania? Pudno ngata ti nadamagko, pare. Nga ania? Nagsina kano metten da David ken Emma. Ania? Sapay mano laeng a bulan idi nagpasngay ni Emma. Ay, unay metten ta kasta, pare. Saan a maawatan no ania a talaga ti parikutda. Wen ngarud, no agsao ni David, dina ay-ayaten ni Emma. Ngem no agsao ni Emma, ibagana a dina ay-ayaten ni David. Ay, ay, ay. Talaga a diak ida maawatan, pare. Tangay nagsublika met laeng ditoy dagusyo ken ni Emma. Urnosenyo metten a ti bagbagiyo, David. Ha? Kaslakayo la ubbing. Agapakayo ita. Agkappiakayo manen inton bigat. Ania la ketdin aya? Remy. Panunotenyo met a dagita annakyo. Tallo laeng ti tawen dayta maysa. Dayta maysa met, 2 tawenna laeng. Apay, dikay la maasian kadakuada? Remy, kinapudnona, masikogak manen ita. Ania? Wen, Remy, 2 a bulanen ti sikogko. Ay na, no kasta ngarud, urnosenyon ti bagbagiyo. Ta ni, umad-adu nga umad-adu ti annakyo. Ngem kitaenyo met a, ag-family planning kayo met, tapno saan nga agsasaruno unay ti panagsikogmo. Remy. Agsingsingpetka metten a, David. Saan a dayta agbarbartek ti un-unaem, ta addan anakmo. Ket sika met, Emma, adalemon ti proper hygiene tapno tuladen met dagiti annakmo. Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Hay, dika man nalaaw dita, sika, Mercy. Ay na, kankantaankayo ngarud ken ni David. Ay na, dika man dita, Mercy. Masuronak laeng. Apay, nagsinnubliankami aya ket saan met? Ket no nagsublin idiay dagusmo? Ipagpagapok laeng iti anakmi. Oho, dika man. Ammok a, kayatmo met laeng. Ay na, saan ania? Diak ay-ayaten ni David. Dimo ay-ayaten, ngem nakatallokayon iti anak. Ania? Ay na, Emma, tanangem ti panagsasaom, ta maibabainka laeng no dimo alwadan ti tabas dayta dilam. Ay na, David, data ti pagsasaritaan dagiti gagayyemta. Ha? Pudno ti kunada. Agbalinton a tallo ti annakta. Isu a nasken nga urnosenta met koman ti bagbagita. Ay, wen ngarud, Emma. Dayta met ti pampanunotek. David. Agbalbaliwtan, Emma. Agsingsingpettan para iti anakta. Ken igaedkon ti agtrabaho tapno agkallaysatan. Ket agbiagtayonto a naragsak. Wen, David. Ngem adalem metten ti proper hygiene, a, Emma. Tapno pleasingka met a kanayon iti panagkitak. Wen, David. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.